Oh, iyo lamak makan jo randang ni, yo. Randang kalio dagiang. Oi. Randang kampuang Padang, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, jadi kembali bertemu di channel YouTube Potret Dusun. Jadi sanak, lokasi kita sekarang berada di Jorong Pamujan, Nagari Kinari, Kecamatan Bukik Sundi, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, mode apo lo pesonanyo beko di kampuang iko, sanak? Mari ikuti Mimin sampai salasai. Oke, sanak, mode biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Seperti biasa, mari kita mulai perjalanan kita di kampung yang indah ini, sanak. Jadi, di sini, padi sawah warga masih menghijau, sanak, ya. Jadi, sampai ke ujung sana, kalau kita spill sekuliling, padi masih menghijau, sanak, ya. Sudah tu, sanak, tu yang nampak tu, sanak, tu Gunuang Talang, sanak, ya. Masih nampak, ya, Gunuang Talang dari Kecamatan Bukik Sundi ko kiro, sanak, tu, sanak, ya. Jadi, target kita hari ini, sanak, di sinan, sanak. Tu, ha. Jadi, Mimin penasaran, seperti apakah pesonanya di kampung yang kita targetkan hari ini. Jadi, jalan menuju ke kampung ini, sanak, hanya bisa dilewati oleh kendaraan roda dua. Kalau kendaraan roda empat, belum bisa. Terus, jarak kita dari Kota Padang ke sini, sanak, kalau jo Honda, sanak, yo. Kalau jo Honda, yo, kiro-kiro, sanak, 2 jam perjalanan lah, sanak. Itu kiro-kiro sajo, sanak. Kalau ka Kota Solok sekitar kurang lah dari setengah jam, sanak, yo. Tu perkiraan sajo, sanak. Mimin alun lo pernah mancubo lai. Tapi kiro-kiro sabanyak tu lah, aponyo, perjalanannyo. Lah, kito langsuang sajo, sanak, yo, tanpa basa-basi, sanak. Kito langsuang sajo berkunjung ke kampung yang kito targetkan hari ini. Mode biaso, sanak, mudah-mudahan perjalanan kito lancar di hari ini. Kito baco Bismillahirrahmanirrahim. Kito bakal tempuh jalan ini sampai ke sana. Ayo, lanjut, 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 lanjut. Jadi di sini, sahabat, sepertinya banyak juga batang kelapa tu di depan kita. Karambia, sanak, ya. Oh, jadi kalau mambuek randang, sanak, ya, warga sekitar idak paralu mambali karambia, sanak, ya. Karano banyak di siko batang karambia, sanak, ya. Karambia kini banyak, apo, sanak, melejit harago, sanak. Kalau yang gadang bisa sampai 15 ribu kalau lah tibo di pasa, ya. Kalau lai di kampuang ko, kalau ndak salah tadi tanyo mah, ado yang 9 ribu, ado yang 10 ribu. Tu kalau ndak salah, sanak. Jadi di siko, sanak, model-modelnyo, warga kompak ka sawah, sanak, ya. Tu, sampai ka ujuang sinan, sanak, sawah warga, padi warga, manghijau kasadoalahnyo. Tu. Sudah tu, cek lai sawah siko sanak, sawah ukurannyo ketek-ketek sanak yo. Dak ado ukuran yang laweh siko lo. Tu, ketek-ketek se ukuran sikonyo. Karano keadaannyo agak malereng sanak yo. Agak malereng, dak data lah. Yang biaso sawah-sawah yang laweh tu sanak, lokasinyo datar yo. Yo. Tu. Ah, ko sanak ah, kampuang yang kito targetkan hari ini ko yo. Ko ah, yang iko sanak yo. Tapi sebelumnyo kito spill ke belakang dulu sanak yo. Kito spill ke belakang dulu. Ah, dari sinan kito tadi sanak yo. Tu. Ah, model itulah perjalanan kito dari belakang tadi yo. Ah, kalau di belakang, padi masih menghijau sanak yo, tapi lah dibaco tadi dak kompak warga ke sawah siko nanam padi. Sudah tu cek lai ka belakang kito sanak, banyak juo batang karambia. Jadi, mambuek randang siko dak paralu mambali-bali karambia lo, karano karambia warga siko lah banyak. Dan kembali kito lanjut ka muko lai sanak yo. Lah, langsuang sajo sanak yo. Siko Mimin ko banyak bana ota sanak yo. Ah, ko buktinyo sanak. Iko buktinyo banyak karambia siko. Ko ado sabuik. Kalau bahaso Indonesianyo antahlah namo sanak yo. Kalau bahaso kami di kampuang di siko namonyo sabuik, sabuik karambia. Setelah dikupas buah kelapa, ditingganlah sabuiknyo ko sanak yo. Silakan ditinggalkan pesan di kolom komentar sanak yo. Apo bahaso kampuang sanak ko ah, sabuik ko ah. Lah, lanjut. Kita lanjut. Dan sebelum kampuang iko sanak ado batang banda aia kaciak sanak yo ko. Ko ah. Ah, ko banda aia kaciak sanak yo. Ko. Jadi, mode-modenyo di banda aia kaciak ko banyak baluik mode sanak yo. Lauak. Ah, tu sampai ka sinan. Ah, di banda aia kaciak ko sanak, ditanami oleh warga batang pinang sanak yo. Tu batang pinang. Sampai ka ujuang sana. Sudah tu di pamatang-pamatang sawah juga banyak batang pinang. Lanjut, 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 lanjut. Ah, ado onda lalu dulu sanak yo. Kito lapeh onda tu lalu dulu sanak ah. Jalannyo sampik sanak. Tu, nampak di ujuang sanak onda lalu sanak. Tu. Ah, mode ko lah perjuangan di siko sanak yo. Mak. Ah, yo nampak sanak. Tu. Ah, mode ko lah di siko. Tu ado onda lalu mandaki ka ateh. Harus hati-hati lewat siko sanak yo. Lah, kito langsuang ka kampuang ko sanak. Banyak na gaya Mimin ko sanak. Ah, ko. Alhamdulillah sanak, kito lah tibo di siko sanak yo. Ah, iko ado jalan ka ateh sanak yo. Ko ah. Ko ado jalan ka ateh. Ah, Mimin belum tahu sanak yo, jalan ko antah tembus, antah baa. Ah, beko basuo kito jo warga, kito tanyo-tanyo dulu sanak yo. Sudah tu sampai ka sinan sanak yo, banyak yo tang pinang. Tu, tang karambia banyak yo. Padinyo masih manghijau yo. Tapi kito, target kito hari ini idak ka ateh tu sanak yo. Kamari sanak yo. Ah, ko kito kamari dulu. Hoi, rami siko sanak. Ah, ko warga sanak, kito tanyo dulu. Assalamualaikum, Da. Up, astagfirullahalazim. Ka pai kama, Da? Pai ka sawah, yo. Pai ka sawah. Jadi, apo namo kampuang siko, Da? Siko namo kampuang Kubu. Kubu. Kalau jorong, Da? Jorong Pamujan. Jorong Pamujan, nagari? Nagari Kinari, Kecamatan Ukik Sundi. Ukik Sundi, Da, yo. Kabupaten Solok, yo, Da. Iyo, Da, izin awak puta-puta di kampuang Uda, yo, Da, yo. Ha, awak pai ka situ, Da. Yo, Da, sehat selalu, Da, yo. Ai, sanak. Ko yo dapek bana pesona siko sanak ah. Ah, ko. Assalamualaikum, Uda. Idak pai ka sawah kini dah? Rancana lah, ko sami pupuak aia, lonta pupuak malah. Oh. Pupuak sawah. Padi a namo di sawah kini dah? Banang Pulau. Hah? Banang Pulau. Banang Pulau. Padi nan lamak. Banang Pulau ado, Bujang Marantau ado. Bujang Marantau, Banang Pulau ko lamak bareh, dak? Lamak. Nan bareh Solok. Bareh Solok. Jadi iko yang bareh Solok, dak, ya? Iyo, iyo, iyo. Pi di dusun tu yo, dek tu. Yo dah, sehat selalu dah. Awak tanyo ande ko sadang manga ande kiro-kiro. Uni, uni dak pai sawah nai? Ah, sadang manyasah. Sadang manyasah. Iyo. Aia banyak siko nak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, banyak aia siko sanak. Pupuak sawah, pupuak maha bana lah. Ah, kok dapek, turun harga pupuak nak. Iyo, 150 di siko. Di pemerintah lah 90 asiknyo yo. Iyo, ya? Iyo. Dak pakai KK, cek. Cepo caliak dak ado pakai KK. Iyo, kok dapek turun lah harga pupuak dak, ya? Iyo. Ah, ko ande ko manga ande. Assalamualaikum, deh. Waalaikumsalam, nak. Tu manga ande, deh? Apo pinang, ha? Pinang. Oi, lai banyak batang, deh? Lai, sadang makatai tu, ha. Sadang makatai, deh. Makatai tu baserak, nak? Ah, iyo. Iyo, iyo, iyo. Umua lah urang, deh? 63. 63. Tapi masih lai, masih kancang, apo ya? Ah, iyo, ndeh. Anak ka sae ko. Oi, keluarga, satu keluarga siko, ndeh, ya? Nomor duo, neh. Iyo, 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 iyo. Rumah tuo tu, rumah nomor limo, nah, tu nan di ateh Moranan. Iyo, iyo. Ayo, sehat. Nomor tigo. Iyo, sehat selalu, ndeh, ya? Izin nak cek caliak siko, ndeh, ya? Iyo, nomor tigo. Iyo, iyo. Dah, jadi jalan tu buntu tu, baa dah? Masih buntu, rencana ka tembus ka Parambahan. Parambahan, tapi antah bilo. Ya, mudah-mudahan siap syuting siko tembus jalan tu, ya, dah, ya. Insya Allah. Amin. Amin. Mudah-mudahan. Ah, ko, iko aia ko aia dari ma dah? Aia dari Muaro Aia. Dak aia pam ko dah? Iyo, aia pam dari Muaro Aia. Ah, jadi aia ko mambayia atau gratis dah? Mambayia. Mambayia, ya? Iyo. Aia pam dia mambayia dah. Iyo. Eh, sanak, iyo, iyo. Iyo, iyo, lah buliah situ, Nai. Ha, Nai. Ha, aduh, deh. Iyo, iyo, ayo dah, awak cik caliak di siko dah. Nah, deh. Tu, babau randang ya dah, eh. Oh, caliak randang tu dah. Weh, baun-baun randang sanak. Assalamualaikum, Ni. Deh, maimbau bana baun randang ni, Ni, ya. Weh, ko randang. Randang. Ko randang apo kini, Ni? Randang dagiang. Randang dagiang. Oi, bara jam proses tu, Ni? Lambek tigo. Tigo, ya? Tu lah, lah apo? Nah. Lah lambek tu capek lah. Lah 3 jam, ya? Kalau sampai siap ko bara jam kiro-kiro? Do gak? Sajam lai. Sajam lai dak, ya? Sajam lai lah dak? Oh, paruik lah lapa lamo-lamo na dak, ya? Jadi, kalau marandang siko karambia dak mali, nak? Wah, karambia ado. Iyo, iyo, acok kacau ni. Wah, ado lai nampak sanak, ah. Oh, randang, oi. Ah, insya Allah. Yo, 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 yo. Ha, ha. Ha. Ko yo randang versi kampuang bana ni, yo. Iyo. Ha, di balakang ni ko sanak padi sanak. Sarantak urang ka sawah sakarang ni. Iyo, padi. Iyo. Tungkeh, pinang, iyo, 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 iyo. Pisang, karambi, ado. Iyo, iyo, ado siko. Jadi, yang ka dibali nampaknyo garam jo lauak kariang, minyak, ya. Kariang, minyak. Itu dak ado, ado, Bang. Iyo, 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 iyo. Ayo, sumangaik tari ni, ya. Iyo, Bang. Awak caliak-caliak ka bawah ni, ya. Ah, iyo, Bang. Ah, izin nak caliak-caliak ka bawah ni, ya. Iyo, Bang. Ah, oke, sanak. Kito caliak-caliak ka bawah sanak, ah. Iyo, Bang. Iyo, ni. Iyo, betul. Salah. Ah, jadi di sabalik rumah ko sanak yo, bak carito Uni tadi tu sanak yo, banyak batang karambia, batang pinang, pokaik. Ah, ko sanak, ah. Jadi di kampuang ko, yo itu sanak, kalau di kampuang ko yang ka dibali minyak goreng, lauak kariang, garam, itu paralu bana, nak. Kito spill sakuliliang sanak, ah. Ah, salabiah banyak, nak. Tu ka bawah sanak, ah. Turun kito ka bawah sanak. Ah, sampai siko salah sanak. Jauah ka bawah tu. Jadi di bawah tu sanak sawah deh. Sawah tu nampak dari siko yo. Tu. Jadi sanak model biaso sanak yo. Di kito lah tibo di kampuang nan paliang ujuang di target hari ini sanak yo. Itu menandakan bahwa perjalanan kito sampai di sini dulu. Mode biaso sanak, idak panjang-panjang kata muka dah, di ma sanak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.